Ya baik pemirsa, panggung hiburan tanah air kembali berduka. Kali ini berita duka datang dari aktor legendaris Advan Bangun yang meninggal dunia pada Sabtu dini hari tadi. Pemilik nama lengkap Yohanes Thomas Advan Bangun tutup usia di Rumah Sakit Umum Pusat Fatmawati Jakarta Selatan sekitar pukul 2 dini hari. Advan Bangun meninggal dalam usia 65 tahun. Jenazah Advan disemayamkan di rumah duka di Jalan Kecapi, Jagakarsa, Jakarta Selatan. Sejak bulan lalu Advan menderita gagal ginjal dan dirawat di Rumah Sakit Fatmawati Jakarta Selatan. Advan Bangun merupakan aktor laga legendaris. Sejak tahun 1976 hingga 2000, ia telah membintangi lebih dari 60 judul film, di antaranya Raja Wali Sakti, Dua Pendekar Pembela Langit, dan Golok Setan. Selamat jalan, Advan Bangun.